Жинама брат, күні кеше ғана интернет желісінде тараған бейнероликтегі теріс қылығымды діни сауаттылығымның аздығын көрсетіп қойдым. Ашу ұзаға беріліп, теріс әрекетіме бой алдырып қойдым. Сол себепті мұсылман қауымнан кешірім сұраймын. Ата-аналардан, жамағаттан, мұсылман қауымнан, шын жүрегімнен кешірім сұраймын. Кешіріңіздер мен. Жасаған жаңағы әрекетіме мойныммен жауап беріп жасаған тірлігімді барлық жазаға шын мәнінде дайынмын.